Please kneel for our novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Mention your request, please. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door, through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as your child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that inoffensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven and on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrows. At the same time, consoled by the thought that because they remain faithful to you, you did not abandon them at the hour of death.
Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, inaitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil imi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Ngunyan, Biyernes, ikaduang simana nin Kwaresma, isabay man yato sa mga intensyon sa misang ini, ang mga pasasalamat in honor of the most sacred heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, pasasalamat dulot ni Harry Glynn Montalban, birthday blessing for at dulot ni Attorney Yora Adrales, pasasalamat man dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Mrs. Maria Lorna Liadones and family, Mr. and Mrs. Emmanuel Ramos and family, to pass the Medtech board exam on March 5-6, 2026, dulot ni Christian Serdon, Siringman, pasasalamat, dulot kan Moral family, asin ni Kuya Manny and Ate Lorna. Special na mga kahagadan, for good spiritual, physical, health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for passing the board exam for medical technology, dulot kan AMIC BCCM. Special na kahagadan man, dulot ni Gisame at Tutubo and family, for taking the NLEX exam of Elswin, dulot ni Elswin, for guidance and passing of board exam for Medtech for Nicole Kayla SG de Guzman and John Paul Dalisay on March 5 and 6, 2026, dulot ni Irene de Guzman, to pass the exam of Marian Tricia Oy, dulot ni Celestina Magdamit, for board exam, dulot ni Leslie Marie, for safe travel, dulot ni Hermit Tison, for passing the March MTLE 26 board exam, dulot ni Andrea Shane Altabano. Siringman sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Milencio, dulot kan Lanto and Garing family, Tomas, dulot kan Chan and De Vera family, Discoro the third and Calib, dulot ni Edelisa Dolor, Ligaya, dulot kan Lastrilla family, All Souls, dulot kan De Los Santos family, and Ligaya and Alfredo Sr., dulot ni Mila Rodriguez and Lastrilla family. Giraray matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sinasabayantaan Santo Papa, Papa Leon, asinan sa tuyang obispo, si Bishop Bong, sa pagpamibi para sa katuninongan sa Middle East. Idinudulot ta ang misang ini para sa mga biktima nin gyera, asin sa paghagad na maging matuninong ang kinakban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, ngunyan iyo an primerong biyernes kan bulan, asin tinatawan tang onra an banal na puso kan satuyang kagurangnan. Sa mga babasahon ngunyan, iniimbitaran kitang buksan an satuyang puso, tanganing padaguson an mahal na Diyos. Ako unta an satuyang mga kasalan, nagsasarig sa kapatawadan kan Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan na sa paglimig sa mo kan banal na paghinguwa nin pagpenitensya, gibuhang makamtan mi sa udok na puso ang mga banal na bagay na maarabot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro nin Henesis. Si Jose pinaorog ni Israel sa gabos niyang mga aki. Hulita ipinangaki kan siya gurang na. Asin iginibo niya nin gubing naman lain-lain ang kolor. Kan mahiling kan mga tugang na si Jose pinaorog kan sa indang ama. Ikinaungis siya ninda, asin dai na siya kinakaolay ninda. Ang mga tugang nagduman sa Shechem sa pagpasabsab kan mga karnero nin sa indang ama. Si Jose sinabihan ni Israel, an sa imong mga tugang nagpapasabsab kan mga karnero sa Shechem. Madya, tasusuguon ta ka sa sainda. Tulos hinanap ni Jose an sa iyang mga tugang, asin nakoon niya duman sa Dotan. Nahiling siya kan mga tugang sa harayo. Alagad makaabot siya sa inda, pinag-isipan siya na gadanon, asin an magturugang nag-urulay-ulay. Uya, madatong an para pangaturugan. Madya, gadanon ta siya, asin ihulog ta sa bubon. Asin sa satuyang sasabihon, na siniba siya nin sarong mabangis na hayop. Hilingon ta kung ano ang mangyayari sa iyang pangaturugan. Alagad kan madangog ini ni Ruben, saro kan mga tugang, inagaw si Jose sa saindang mga maraot na humot, olay ni Ruben, dai nyato siya paggadanon, asin suminabi pa, dai ka mo magpabulos nin dugo, ibugtak nindo siya sa bubon na ini, digdi sa kadlagan, alagad dai nindo siya pagkulgan. Iniisip ni Ruben na hahawason niya si Jose sa bubon, asin ibabalik sa saindang ama. Kaya pag-abot ni Jose sa saiyang mga tugang, hinubaan siya ninda kan gubing na manlain-lain ang kolor. Pinugol asin ihinulog sa bubon. An bubon dainin laog minsan tubig. Dangan nagturukaw sinda asin nagkarakan. Kan mga lagkalag sinda, nahiling ninda ang nagkapirang mga Ismaelita na nagdadangadang hali sa Gilead. An sa indang mga kamelyo nagdadaranin mga goma, balsamo, asin resina na dadarahon sa Ehipto. Si Juda nagsabi sa iyang mga tugang, ano ang pakinabang niya to? Kung gadonon taan sa tuyang tugang, asin taguon taan sa iyang pagkagadan, madya, ipabakal asin sa tuya man sa ng laman. Asin nag-uroyon an magturugang. Kinuaninda si Jose sa bubon, asin ipinabakal sa mga Ismaelita. Sa halaganin duwang polong moneda na plata. Asin si Jose dinarakan mga Ismaelita sa Ehipto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Giromduma ang mga ngangalasan na ginibunin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibunin kagurangnan.
ipinadaranin kagurangnan ang gutom sa saindang daga, asin rinaot ang mga tinanom na nagbubuhay sa inda. Alagad isinubol ang sarong lalaki na manginotan sa sainda. Si Jose na ipinabakal bilang uripon. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibunin kagurangnan. Kinadinahan ang sa iyang mga bitis. Sa batbat ilinaog ang sa iyang liog. Sagkod na ipinaghula niya nangyari. Asin ang tataramonin kagurangnan, nagpatotoo sa iya. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibunin kagurangnan. Pinakuha siya kan hade asin binuhian. An hade nin mang banwaan, tinawan siya nin kaligtasan. Ginibo siyang kagurangnan kan sa iyang harong, asin para ataman kan sa iyang mga rugaring. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibunin kagurangnan. Matindog po ang gabos, asinurkyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga puon nin kapadian, asin mga gurang kan banwaan. Himatian nindo ining parabola. Igwang sarong kagsadiri, nagtanom nin ubasan, kinudal sa palibot, nagbugtak nin gilingan, asin nagpagibo nin bantayan. Dangan, ipinaataman niya ang ubasan sa mga tumatawo, asin nagbaklay sa harayo. Pag-abot kan panahon nin pag-ani, nagsugo nin mga surugoon, tanganing akuon hali sa mga tumatawo, ang bunga na nanunungod sa saiya. Ang mga surugoon, dinakop kan mga tumatawo, ang saro hinampak, ang saro ginadan, asin ang saro ginapo. Nagsugo pa nin ibang surugoon, urog na mas dakol kisa nainot. Alagad ginibo sa inda, siring kan ginibo sa mga nainot. Dangan, sinugo kan kagsadiri an sa iyang aki. Dangan nagsabi, an sa kuyang aki, gagalangan ninda. Alagad, pakahiling kan mga tumatawo sa aki. Nagsabi sinda, ini ang tagapagmana, madya, gadanon ta siya, tanganing mapasatuya an ubasan. Dinakop ninda an aki, ilinuwas sa ubasan, asin ginadan. Ano sa paghuna nindo ang gigibuhon kan kagsadiri sa mga tumatawong idto sa aldaw nin sa iyang pagbalik? Simbag ninda, ang mga tampalasan na idto ipapagadan niya sa mapait na kagadanan. Asinan ubasan itatao sa iba na maghihiras sa iya kan mga bunga sa panahon nin pag-ani. Si Jesus nagsabi sa inda, dainindo nabasa ining nasusurat, ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin gapong sarigan kan harong. Gibo ini kan kagurangnan para sa tuya nga ngalasan. Huli ka ini, sinasabi ko sa indo,
An kahadean nin Dios hahalion sa indo asin itatao sa sarong banwaan na magpapabunga kaiyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Our readings today give us two beautiful stories. Saro hali sa first reading, saro hali sa gospel. Duwang magayon na istorya. An inot na istorya manungod ki Jose. This is not Joseph, the husband of Mary. Joseph, the husband of Mary, is from the New Testament. This Joseph is from the Old Testament. Aki ni Israel. So inaapod tang Joseph the Dreamer. Ang istorya ni Jose, siya ang pinaurog sa mga aki ni Israel sa sadiritang tataramon, paboritong aki. Dahil paborito, ang mga tugang kaini, pinagsisilosan si Jose. Sarong aldaw, si Israel, sinubol niya po ang aki niyang si Jose, tanganing bisitahon sa mga tugang niyang nagtatrabaho sa harayo. Pakahiling po ki Jose, kan mga tugang, sabi kan mga tugang, uni na naman, so para pangaturugan, here comes the dreamer. Uni na naman, so paborito kan sa tuyang aki, sa tuyang ama. Maray pa, ipagadanta ang tawong ini. Kaya hinubaan ninda, asin pinag-isipan na gadanon. Pero salamat, taan tugang na si Ruben, nagsabi, anong pakinabang ta kung ang dugo kan sa tuyang sadiring tugang, pabuluson ta, daina, daita ipapagadan, kundi ihuhulog sa bubon. Pakahulog sa bubon, may nag-aging mga mangangalakal, merchants, na Ismailita, na isip ninda, maray pa, ipabakal ta na sanaan sa tuyang tugang, tanganing igwa pa kitang ganansya. Kaya hinawas hali sa bubon, ipinabakal ang sadiring tugang. And for the rest of their lives, they will not see their brother. Ipinabakal kan mga aki ni Israel ang sadiri nindang tugang. First story. Sa Ebanghelyo, igwang ikaduwang istorya. Igwada ang sarong tawo na naggibunin sarong ubasan, a vineyard. Kinumpleto niya ang ubasan, dangan ipinagkatiwala sa mga tumatawo. Kantig anihan, nagsubol siya nin mga surugoon, tanganing kolektahon an ani, pero ining mga tumatawo, mga matumang, ginagadan ninda kada bes na nagpapadaranin mga surugoon. Nagpadaranin ikaduwang batch nin mga surugoon, iyo manan ginibo ninda, kinurulugan ang mga lingkod na pigpapadara kan tagsadiri. And so ultimately, sabi kan tagsadiri kan vineyard, ipapadara ko ang sadiri kong aki. Siguro man ang aki ko, daininda kukulgan. Pero pakahiling kan mga tumatawo kan aki kan kagsadiri kan ubasan, sabi ninda, uya na ang tagapagmana. Gadanon ta ini, tanganing kita na ang magsadiri kaining ubasan. And that is what they did. They killed the son of the owner of the vineyard. Kung nihilingon ta ang duwang istorya, magkaiba. Pero kung sisiyasaton, parehas ang pattern. Igwang sarong pinadara, dangan ang pinadara sinayumahan. Joseph in the first reading, and the son of the owner of the vineyard in the gospel. Parehas sindang sinayumahan, parehas dai inako. Aramta kung sisay ining aki sa ikaduwang binasa. Iyo ini si Jesus ang satuyang kagurangnan. Ini istorya niya ang parabolang ini dahil iyo ini ang mangyayari sa iya ultimately. Sasayumahan siya kan mga tawo, ipapagadan siya kan mga tawo. Magayon dahil ang panahon nin Kwaresma, sarong panahon nagpapagirumdum sa tuya, naarog man kita kan mga tumatawo, asin arog man kita kan mga tugang ni Jose. We also reject
God, we also resist God. Kung minsan pag nagpapadaraan kagurangnan nin mensahe, we resist God's message. Pag nadadangugta ang tataramon kan Diyos and we feel that it's challenging, we resist the Word of God. Habuta nin inconvenience, habuta nin discomfort, we push God away. Iyo po ini ang inaapudtang kasaklan. Ang kasaklan, ang definition kaiyan is separation from God. When we are separated from God, when we refuse God, that is sin. Pero magayunon po, dahil kung ipapadagusta ang istorya, ining duwang istorya da inatatapos sa nadigdi. Later on, we will read from the story of Joseph na ang mga tugang ni Jose magkakagurutom po sinda, and later they will go to Egypt only to discover that the brother they had sold becomes the governor of Egypt. Madidiscover ninda na iyon na ini ang katiwala kan paraon duman sa Ehipto, asin si Jose na itinapok ninda, ipinabakal ninda, iyo ang mapakaon sa inda. The one they rejected will be the one who will feed them in a time of famine, of hunger. As in aramta ang istorya ni Jesus, ang aking sinayumahan, na siya ang magiging tagapagligtas kan kinakban. Notice how God brings life out of rejection. Kita na mga parasayuma, ang Diyos nagigibunin paagi, tanganing pabungahon man giraray, nin magayon ang satuyang istorya. Dear friends, this is the message of the readings today. Ang kagurangnan minadatong sa satuyang buhay. Kada bes na minadatong siya, daita pagsayumahan, daita pagpahalion. Let us welcome God every time He comes to us, every time He visits us. We are remembering the Sacred Heart of Jesus, a heart that is open. Iyo ini ang puso na nakaluwas sa hawak. Iniimbitaran kita na ang satuyang mga puso magluwas man, puso na bukas, puso na andam mag-ako kan nagdadatong nakagurangnan. Hagadon ta sa misang ini na ang satuyang puso maging bukas kay Jesus. Sacrifice in your sight this day be pleasing to you, Lord God. Wash me with your blood. Cleanse me from my sin. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, namimibi kami,
an sa imong pagkaherak, magpakanigo sa imong mga surugoon sa pag-utob kan mga misteryong ini, asin magdaraman sa inda sa banal na pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaugming mga parakasala, ang kapaabaw-abawan. Asin sa pagdulot nin kabuhayan sa kapwang nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya, kaiba kan daing mabilang na angheles, sarong tingog kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi, Banal, banal, banal ang Banal kagurangnan. kagurangnan, Diyos in mga hukbo. An langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitasan. Paladan an minadidi sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, binasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan in tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, da ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, da ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, paalawan nin mga parakasala. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, si San Padre Pio, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa Ama, siring kan itinukdo kan aki.
Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat nin siring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero Kordero kan kan Diyos, Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. uya si Hesu Kristo, ang aking sinayumahan, na naging gapong sarigan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, na kaming nag-ako kan panuga nindanay na kaligtasan, gibuhon mong siring kamaninigong maghinguwa na makaabot pan sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pagirumdum po na biyernes ngunyan sa laog kan Kwaresma, aldaw nin pag-abstinensya, malikay po kita sa pagkaon nin karne ngunya na aldaw, pakipagirumdum sa mga kapamilya, katrabaho. Alagad kun limitado ang choices sa pagkakan, asin daing kakayahan na magpili, asin mapipiritan magkaon nin karne, we will give up another thing for the Lord. Offer up another thing as a form of sacrifice and abstinence for the Lord. Pwede man sa gibong hirak, maglingkod sa kapwa, magtabang sa nangangaipo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa imong banwaan an kusog sa kalag asin sa hawak, tanganing sa pagdayupot sa mga marhay na gibo, magkanigo sindang danay na surugon kan sa imong pangataman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras si Kristo sa kapwa. Salamat sa Diyos.